esta ocasión vamos a abrir un T5 redondo o medio T5. Este me parece que es de Ben. Y vamos a proceder a su apertura. Actúa gozo del juego básico de todo Unkin. Y bueno, vamos a ver. Y me parece que me he colado en alguno, porque no van. Bueno, ya está. Faltaba un poquito a uno. Ahí está abierto. Un saludo a todos y hasta el próximo vídeo.